Жоғары башлықтың талаптары бойынша осы курс ұйымдастырылып жатыр. Біздің ату бақылау жаттығында бұл бөлек жаттығылар өте қазіргі таңда, қазіргі уақытта керекті жаттығылар. Бұл жаттығуда автомат калашниковтан біз жаттығуды аттық. Бүкіл барлық орындалулар тік тұрып ату, жүгіріп ату, оның барлығы мықты, тез, дәлдеу, нысана дәлдеу, өте дәлдеу керек, көздеу керек. Пистолет Макаровтан атқан кезде де дәл сондай тақырыппен, дәл сондай жобада атылып отыр. Бұл жерде тездік, дәлдік, осы курсты, біздің курс атуына енгізіп, болашақта әскер бөлімдерде ұйымдастырып, және өзіміздің әскер бөлім, қарулы күштер әскер бөлімдерінің арасында өткізу